Ndi mawu anu mbuye, nyengo zanga zisintha. Ndi mawu anu mbuye, nyengo zanga zisintha. Ndaonela Abulahamu anabeleka, nyengo zinasintha. Ndaonela Isaki anakolola, nyengo zinasintha. Ndaonela Yakobo anagonjetsa, nyengo zinasintha. Ndaonela Ayuda anapambana, nyengo zinasintha. Mawu anu ndi mawu anu mbuye, nyengo zanga zisintha. Mawu anu ndi mawu anu mbuye, nyengo zanga zisintha. Ndaonela Yakobo anapambana, nyengo zinasintha. Ndaonela Ayuda anagonjetsa, nyengo zinasintha. Ndaonela Isaki anabeleka, nyengo zinasintha. Mawu anu ndi mawu anu yawe, nyengo zanga zisintha. Mawu anu ndi mawu anu baba, nyengo zanga zisintha. Ndaonela Ayuda anapambana, nyengo zinasintha. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 12 June 2023, titamaliza bukhu la Yohane, ndinako kutsimikizika mtima kuti tadalitsika kwambiri bukhu limene lija, taphunzira zambiri bukhu limene lija. Lero mwapadera ndimafuna kuti tiyendere limodzi pamene tikubweretsa phunziro latsopano. Nthawi iyi, mwana Mulungu, tifuna tifukule, timdziwitsitse Abrahamu. Topic yozuna iyi, lodzadzani minofu iyi. Abrahamu paja timanena kuti ndi tate wathu. Timfukule tate ameneyi, timdziwe tate ameneyi. Mwana Mulungu, tikamakamba za Abrahamu nkusiya, ndekuti sitinamalize, sitinamalize. Ne titsetsereka nayo nkhani, tifika kwa mwana wake, and titsetsereka kupambana pa mwana wake, and tidzafika pa mdzukulu wake. Tiyipitiriza nkhaniyi kuchoka pa mdzukulu mpakana tikafika pa mdzukuludwe. Tikamakamba za mdzukuludwe, ndekuti ndi ana a mdzukulu wako, kutanthauza kuti, mwana Mulungu, mu topic imene, mu phunziro limeneli, tiphunzira za Abrahamu, kumfukula ndi kumdziwa. Ndetidzaona ana amene adabereka, ana akewo ndi ari. Tumvana, mwana Mulungu? Tione banja lake la Abrahamu, tione ana ake Abrahamu, tione zidzukulu zake za Abrahamu. Haleluya! Kodi mukudziwa ife mzidzukulu koma dza Yakobo? Oh, haleluya! Ndiye ife tifika mpaka na tione zidzukulu, zidzukuludwe. Tikamakamba zidzukulu za Abrahamu, tikukamba za Yakobo. Yakobo amene adayenda bwanji? Yakobo amene adachokera pari? Yakobo amene adapambana pati? Zamphamvu zake nziti? Nanga zofoka zake nziti? Ndiye tidzafika kwa ana a Yakobo. Musayiwale, tikamakamba za Yakobo tikukamba za Israeli. Tili madzi, mwana Mulungu? Ndiye mkatikarimo tidzaonamo ife Ayuda. Oh, haleluya! Mulungu adatichitira chisomo. Gamo limene limayendera dalembedwa kuti Ayuda, dalemba kuti Ayuda 1. Ndi tifukule, tikamakamba za Muyuda, adachoka pari Muyuda, ndi topic imeneyi, mwana Mulungu, modzadza ndi minofu. Mu topic imeneyi, muphunziro limeneli, tidalitsika, tinenepa, komanso tiyenda ndidi. Ndinene pano, mwana Mulungu, kumwamba ndisenzesa katundu wochuluka kwambiri, katundu wochuluka kwambiri mu topic imeneyi, ndipo ndikumva kulemera pa katundu ameneyi. Tikambirana pano masiku ochuluka muphunziro limeneli. Sindinganene kuti timaliza mwezi umodzi, ayi, miyezi iwirinso yachepa. Tikhoza kufika pano mwina miyezi 3 kapena miyezi 4, pafupifupi masiku 120 tikukambirana, tikufukula Abrahamu, Isaac, Yakobo komanso Muyuda. Ntchito ilipo. Oh, haleluya! Ndikuti tilowana mu South Africa imeneyo. Tikamati tili kuno ku Kensington, tikamati tili kuno ku Mpumalanga, tikamati tili kuno ku PE, Mjubeki, haleluya, tikhala tikufukula, tikufukula mpaka natibweranso Malawi kuno nkudzapitilisa topic yozuna, yodzadza ndi minofu, yodzadza ndi mdaliso. Mwana Mulungu, ndimafuna kuti ndikutsimikizire m'topic iyi, mwina mafupa sitatenga kwenikweni, sitatenga mafupa. Tikanena mafupa, mwina nkufuna kuti, ah, nanga Abrahamu akazache enawo bwanji? Ena ife sitianenayi kuti kunali Ketura. Zimene zipano tilibe nazo ntchito kuti tidzikambe mopasa chabe, tidusa kumeneko kuti zidachitika nchifukwa chani. Mwana Mulungu, tidalitsika kopya, tidalitsika kwambiri mu topic imeneyi. Abrahamu, Abrahamu, gawo lina lochuluka kapena kuti hafu, tikhala ngati tili mu Old Testament survey. Ino amene zisomo zidakupezani zopita ku Bible college kapena ku Bible school, munaphunzirako imene Old Testament survey. Ne tichita ngati tatapa gawo lina. Tikamakamba za Abrahamu, kudzakamba za Isaki, kudzakamba za Yakobo, kudzabwera za Yuda, mundivomerezoko ndidomvera kuti ndi gawo lalikulu mchipangano chakale. Tili modzika mchipangano chakale, tili kumeneku. Mwana Mulungu, ndinene kuti ukuku kwadzadza kwambiri ndi minofu. Haleluya! Musandisiye ndekha, tiyendere limodzi, tidalitsike limodzi, chifukwa mu topic imeneyi, believer, ndikuchita kumva kulemera akatundu amene mwampa mwatisenzesa. Ndikuchita kumva uleme. Kodi ndiyambire pali? Kodi ndi... Haleluya! Loleni kuti ndiyale maziko, kuyala maziko pa topic imeneyi. Believer, ndimanena nthawi zonse, maziko ngofunikira kwambiri. Maziko, maziko ngofunikira. And chinyumba chimene chamangidwa opanda maziko, chopanda foundation yabwino, kureya kumvula ikangoti yagwa, chinyumbacho chimatane? Chimang'ambika. And zotsatira zake, chinyumba sichimadalirika, chimakhoza kugwa ndi mphepo yaying'ono. Ndimafuna kuti, believer, lero limodzi tiyanjate mazikowa. Abrahamu adachokera pati? Abrahamu bambo ake ndani? Abrahamu, Abrahamu, idzidzi nzofunika kwambiri kuzidziwa, kuzidziwa. Ena amaganiza kuti Mulungu pachiyambi polenga munthu adalenga Abrahamu. Haleluya! Nanga sitikamapemphera mana kuti Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaki, Mulungu wa Jakobo? Eh, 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 eh. Kodi sitimanena bwanji Mulungu wa Adamu? Oyamba alengedwa ndi Adamu. Tikamapemphera, why sitimanena Mulungu wa Adamu, Adamunso adali ndi ana, achina Kaini, Abel, achina Seti. Bwanji sitimanena kumeneko? Why? Zivumbulutsidwa mu topic imeneyi, mu phunziro limeneli muli zambiri mmenemo. Abrahamu, believer, adali ndi bambo uyu. Abrahamu adali mbambo ake komanso adali mmayi ake uyu. Abrahamu sikuti adangobadwa ngati mene adabadwira Adamu, ayi. Abrahamu, believer, ali nkochokera. Timfukule mkulu ameneyi. Haleluya! Lero timafuna tione kumeneku, kuchiyambiku. Chilichonse chili mchiyambi, believer. Munimvesaka? Chili mchiyambi chilichonse. Adayamba bwanji? Ndikhoza nena zambiri pano, koma poyala maziko, pomanga mazikowa, tikukambirana zachiyambi. Zili mchiyambi, zili nkochokera, zili nkobadwira. Adachokera kuti Abrahamu? Adachokera kuti Isaki? Adachokera kuti Jakobo? Adachokera kuti Ayuda? Mwana Mulungu, ndiwerenga mawu a Mulungu kuchokera ku buku lija la Genesis. Oh, haleluya! Genesis chapter number 11. Tikufuna tifukule kuchiyambi kwenikweni kwa Abrahamu. Dzinali linachita kukulitsidwa. Poyamba anali Abrahamu, kenako Mulungu adawonjezera Abrahamu. Zimene zili zikambirana mtsogolomo, chifukwa zili ndi matanthauzo ake. Chomveka, mwana Mulungu, tiyeni tiwerenge limodzi, timdziwe bambo ake wa Abrahamu, tione chiyambi chake. Haleluya! Chapter number 11, ndipo tiwerenga mawu a Mulungu ku vesi lija namba 24 mpaka natimalize pamenepa poyala maziko. Vesi namba 24, Baibulo ikunena kuti, oh haleluya, mautsogolera mibado ya Semu, mibado ya Semu. Ndeti kupitiliza kuwerenga. Haleluya! Verse number 24. Kadakonda kufukula Semuyo, Ambuye atipasa mpata basi pano. Verse 24: Ndipo Nahori anakhala ndi moyo zaka 29, nabala Tera. 25 Ndipo Nahori anakhala ndi moyo zaka 114 atabala Tera. Tikamba za Tera. Nabala ana aamuna ndi ana aakazi. Wow, believer, Nahori aubereka. Nahori ngosatchuka kwenkweni. Ndana kuti Nahori zaka zake atipatsa, anakhala ndi moyo zaka 24, nabala Tera. Terayi ndiye bambo ake wa Abrahamu. Ndekuti Abrahamu akamamuona Nahori, ndi agogo wake. Abrahamu adabadwa ndi bambo dzina lake Tera. Nawo Atera, bambo wawo ndi Nahori. Chiyambi ichi, believer, ichi nchiyambi ichi, mchipangano chakale, Old Testament survey. Tikupitiriza verse number 26. Ndipo Tera anakhala ndi moyo zaka 70, nabala Abrahamu, Abramu yaifupi ija, ndi Nahori ndi Harana. Mwana Mulungu, madala awa aterawa akuti anakhala ndi moyo zaka 70, 70 ndikuti pafupifupi 70, ngati sindikulakwitsa chinyanjachi, ndikubereka ana atatu. Ndi mwa ana atatuwo apa kutipatsa kuti oyambirirayi ndi Abrahamu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Nabala Abrahamu ndi Nahori ndi Harana. Nahori uyu adatenga, Terayi adatenga dzina la Naneri, la bambo ake, nkumpasa mwana wake. Idzi, believer, zimachitika, zimachitika. Ukabereka mwana ndikumpasa dzina la bambo ako, ndi zimene Tera akupanga. Bereka mwana woyamba Abrahamu, Abrahamu. Bereka mwana wachiwiri Nahori, kumpasa dzina la bambo ake aja. Bereka mwana wachitatu, akumpasa dzina loti Harana. Haleluya! Wabereka ana atatu bambo Tera. Mwana atatu amenewa amene akudziwika, amene wotchuka dziko lonse, amene amandziwa ndi Abrahamu. Nahori sikwenikweni, Haranai sikwenikweni. Mwina ngochepa chabe amene angamve dzina la Harana ndi Nahori, and anthu sakundziwanso kuti ndi ndani. Ngakhale Terai pano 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 pa internet, believer, mwina akhoza kukhala 92% amene akhoza kudziwako za Tera. Believer, Abrahamu bambo ake ndi Tera. Abrahamu adachokera kwa Tera. Mulungu adalola kuti Tera abereke Abrahamu. Baibulo inena kuti madala yawo Terawa adabereka ana atatu. Madala yawo Terawa, Mulungu adadalitsa ndi ana atatu, and woyamba mene malemba anenera ndi Abrahamu, kapena kuti Abrahamu, amene ife timanena kuti tate wathu. Timanena choncho, mbuye wathu amene tate wathu. Chifukwa chani? Chifukwa chani? Chifukwa ninji Terayi ngosatchuka? Kodi mumadziwa abambo aterawa sadamkonde Mulungu, sadampembedzenso Mulungu Terayi? Haleluya, haleluya! Akulu awa aterawa, Terayi adali ndi dzimilungu, amalambira dzimilungu, amapembedza mafano akulu awa. Ena kuti, "Ah, munena zona." Tentoneni buku lija la Joshua, chapter number 1. Oh, haleluya! Chapter number 1, Joshua chapter number 1. Paja tikuyala maziko, tikuyala maziko. Joshua chapter number, oh, haleluya, chapter number 1. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise God. Oh, hallelujah. Ameneyu ndani? Ameneyu ndani? Ameneyu ndani? Ndi Yesu. Hallelujah. Sorry. Tuwerenge Joshua chapter number 24, verse number 2. Joshua chapter number 24, verse number 2. Tifuna tione kodi Tera amachita chani. Verse number 2. Ndipo Yoshua Ananena ndi anthu onse, Atero Yehova Mulungu wa Israeli, Kale lija makolo anu anakhala tsidya lija la mtsinje, ndiye Tera atate wa Abrahamu ndi atate wa Nahori, natumikira milungu ina iwowa. Mwana Mulungu, bambo Tera sankampembedza Mulungu. Joshua akuwalangiza anthu kuti kale makolo, kale kale pachiyambi, kale kale akuluakulu athuwa sankampembedza Mulungu, sankamdziwa Mulungu. Ndachita nena dzina kuti Tera pamodzi ndi mbumba ina yonse sankampembedza Mulungu amene ife timpembedzayi, ankampembedza milungu ina. Motero kuti bwana Terawa ankapembedza dzosema, bwana Tera ankapembedza nkhuni, bwana Tera ankapembedza zidoli, bwana Tera ankapembedza dzinyama, bwana Tera ankapembedza mulungu yokufa. Nchifukwa chache saudziwika awa, saudziwika, saudziwika. Mulungu adalemekeza mbewu yake, Mulungu adalemekeza mwana wake, Mulungu adayitana mwana wake Abrahamu, Mulungu adayitana iyeyi nkumpatula, Mulungu adayitana iyeyi nkuntulusa. Believer, ndikukamba ndi ena pano ndinopemphera, koma makolo anu ankapembedza nkhuni, ankapembedza mitengo, ankapembedza dzimiyala. Ena mundivomereza kuti abusa, kwathu amapembedza mbalame, pembedza mbalame. Ena kwawo kuli dzindondosha. Chisomo chabe Mulungu adangukutulutsanimo, chisomo chabe Mulungu adangukupatulani. Mwana Mulungu, mundivomereze, ena ndadzulumike pano, mukafufudza bambo awo adali asing'anga, ena mayi awo adali sing'anga weniweni, anthu pamudzipo. Ena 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 mpaka nakumasulira kuno kuchisena kuno tiasing'anga takuno timasintha language, samanena momveka kuti anthu abere. Koma kuli umbava wopi ndeti mizimu tonse tonse sing'anga timakhala tachizimbabwe zimbabwe. Mudzatipeza kanguti basi ambwerera kuti afuna funse za matenda, mudzafa mkomano mkomano, sekuru sekuru. Ah, amayi awa taapatsa moni pano, mwalamukatani? Ayankha talamuka bwino mchisena. Anali bwanji pano? Ayankha bwino. Angolowa nyumba mwamba dzowombeza basi, mkomano mkomano, sekuru sekuru. Mbava ndiye pakhala ndi wina otanthauzira pompo kuchitchola Chizimbabwe, sanapiteko nkomwe, koma viwanda viwanda. Iwo nkumadabwa kuti ameneyi bwanji zinazi nayenso tanthauzira amangotani, amangosakaniza, amango iwo ukamamva wariyesi zinazi nkumadabwa nazo. Ah, kodi dzikunenedwa dzinchani? Mkulu wina anapita kuombedza. Bambo anga muzimu asinatembenuke mtima, amene adandithandiza ndili wang'ono kwambiri, zaka za ma 1992, 1993 pa 1999. Madala amenewa mwana wawo adadwala kwambiri, kupita kwa sing'anga mzaka zimene asinatembenuke mtima. Ndatafika kumene kuja Chizimbabwe achichole, ndanena kuti ndikuona mwana amadwala. Yes, amadwala, adali bambo awo. Nde sing'anga kuti ndikuona mwana ali serious kwambiri, ali serious kwambiri. Nde mdalayi adangomsiya sing'angayo ali busy muchishonacho, akuchiphulisa chishonacho, akutuluka panja. Banja tini ndabwera kuno, bambo anga akudwala. Nde iye akukanena kuti ndikuona mwana ali serious kwambiri, ndikuti akuonadi amene maso alibe, maso alibe. Ndajo nkumati, ah, bwanji madala mukuchoka? Ati, ah, uyu sakuzidziwa chimene akunena. Ah, bwanji? Ati akundiuza nena kuti ali akuona mwana. Ndabwera pano, bambo anga akudwala, ndiyana kuti akuona mwana ali serious kwambiri. Mwana achiutire. Akunena za ine za mmutu mwake. Pepani, pepani, ine kutanthauzira kumandivuta pang'ono Chizimbabwechi. Ndiyetabwe, haleluya! Mbava believer ino amene mumakhulupirira asing'anga, ndimafuna ndikuwuzeni zambiri zimene adakuwuzani zabodza. Ayi, ayi, ukasambe uyang'ane kumamawa. Ayi, ayi, ukafika ukasambire pachani, padzala. Ayi, ayi, ukafike pa mphambano yakumanda. Zonama! Ambiri asokonekera, ambiri achita nyansi, ambiri izizi. Tera adayendamo, adapembedza milungu yakufa. Tera adapembedza zosapembedza. Tera zotsatira zake sadatchuke, sadadziwike, sadadziwike. Believer, bwana Tera ndiye tate wake wa Abrahamu. Tipitirize bwanji kumuwerenga mkulu amene? Nthawi yapano ikuthamanga, loleni ndimuwerengebe mkulu amene. Verse number 20, 27. Oh, haleluya! Mibado ya Tera ndi iyi: Tera anabala Abramu ndi Nahori ndi Harana, ndipo Harana anabala Loti. Mkati mutipezamo achina Loti tikamafukula. Ndiye kuti Loti ndi mwana wa Harana. Ndiye kuti akamaona Abrahamu, amaona Abrahamu ngati bambo ake aakulu. Tili modzika, tinakuti ankulu ake. Amene Chichewa mumachidziwa, muchikumba pamenepo. Aha, tamvapo za Loti ndi Abrahamu, ndipo kutsogolo kuti apeza akuyendera limodzi Abrahamu ndi Loti. Ubale wake ndi umenewo, kuti Abrahamu ndi Harana ni munthu ndi mng'ono wake, ndiye Loti ndi mwana wa Haranayo. Verse 28: Ndipo anafa Harana pamaso pa atate wake Tera mdziko lakubadwa kwace, mu Uri wa kwa Akaldayo. Ndipo Abrahamu ndi Nahori anadzitengera okha akazi. Dzina lace la mkazi wa Abrahamu ndi Sarai. Oh, haleluya! Ndi dzina lace la mkazi wa Nahori ndiye Milika, mwana wake wa Harana, atate wace wa Milika ndi atate wace wa Yisika. Haleluya! Koma Sarai anali wouma, analibe mwana. Abrahamu wakula, Abrahamu wakwatira. Tili modzana Mulungu. Baibulo nena kuti Harana wamwalira kuli Abrahamu ali moyo, nkudzabwera Nahorinso ali moyo. Chifukwa chakuti adamwalira Harana, Abrahamu adasamalira mwana wang'ono wake. Mwana wang'ono wake adamsamalira. Dere Loti, mwana wa Harana, adakula ndi Abrahamu. Ndimati ndinene ku dziko, samalani ana abale anu. Ndikukamba ndi ambiri, abale anu adamwalira, adasiya ana. Chonde, ndilize khwerere. Tate wathu Abrahamu akutipasa chitsanzo. Tate wathu Abrahamu akusamala Loti. Tate wathu Abrahamu akuyenda ndi Loti. Tate Abrahamu akunsamala mwana wang'ono wake, sakulola kuti amtaye, sakulola kuti asaphunzire, sakulola kuti akhale opanda kanthu. Akuthandizana naye, akuyenda naye limodzi. Idzi nzodalitsa kwambiri. Malemba anena kuti adakwatira bwana Abrahamu mkazi dzina lake Sarai, koma mkazi uyuyu, tamverani, adali wouma. Naye Nahori akukwatiranso. Atakulanso Nahori akukwatira. Ndakuti basa kuti Nahori adakwatira Milika. Muli bwanja Milika? Ndi dzina la m'Baibulo. Oh, haleluya! Dzina la m'Baibulo. Ndati tili kuchiyambi, tuyala maziko mu topic yozuna kwambiri imene tikufukula Abrahamu, Isaac, Yakobo ndi Ayuda. Tidzamona Yuda. Haleluya! Tikakamba za Abrahamu, Abrahamu, Abrahamu bambo ake ndi Tera. Ndiye tamfukula Terali, tamona kuchiyambi Terayi anali wotani, zinakhala bwanji. Taona m'banja la Abrahamu anabadwa ana angati, taonanso atate wake, taonanso mkazi wake, kuchiyambi chabe. Tisiyane pamenepa, koma ndikutsimikizireni, tidalitsika, tilimbikitsika kwambiri mu topic imeneyi. Ndinakwene kutsimikizika mtima kuti mukumva ndithu kanjalanjala, mudyo mudyo. Kodi zidatha bwanji Abrahamu? Tidamva zambiri zokhudza Abrahamu, tizifukula mkati muno mpaka na timalize. Tidzambe mwana wake, tidzambe mdzukulu wake, tidzambe chidzukuludwe Yuda. Atate, tiphunzitseni m'topic ino. Lolani Jehova tinenepe, lolani Jehova tidalitsike, lolani Jehova chapamtima panu chichitike, lolani Jehova mutiphunzitse zambiri, lolani Jehova tiyendere limodzi. Mzimu Woyera, musatisiye tokha pamene tikufukula Abrahamu, ana ake, zidzukulu zake ndi zidzukuludwe mu topic imeneyi. Lolani mutiphunzitse, chifukwa tsiku liyonse tizikhala m'subtopic. Ulemerero ku dzina lanu. Mwa Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.